El abuelo nos contó que fue en 1939. Cuando Alemania ocupó Polonia, Haim y Ruth decidieron escaparse del pueblo. Yo buscaba echar raíces. En cada sitio al que llegábamos preguntaba si allí nos íbamos a quedar. Y aquí nos quedamos. Irían junto a unos 300 refugiados judíos. Entonces, las calderas explotaron y lentamente el barco se hundió. Lo llevaron a un campo de concentración improvisado en la isla de Rodas, un campamento donde nace Zeev, mi abuelo. Si, si, si. Questo sono io. Questo sei tu. Che bella, mamma mia. Ahí está. Ecco qua. E questa è mia mamma. Sì, la bionda. Y dije: "Hola, Argentina, acá estoy". Cada país es un mundo. Так выпьем же, братья славяне, не ради пьянки окаянной, а дабы не отвыкнуть. И да разольётся влага сия по периферии телесной. Аминь. За здоровье! За здоровье! Salud, salud. Chin, chin. Usted me dijo que se llama José. Me llamo Zeev, Z, me llamo Zeev, se escribe ZEW, pero me dicen José, que es más fácil. Más fácil. Como vos eras extranjero, nunca dijiste que eras extranjero. Además, no se te notaba en la forma de hablar. Y no, yo quería ser como todo. De lunes a miércoles, mitad de precio en todos los cines Multiplex. En todas las salas, todas las funciones. Vení a Multiplex. Vení a ver tus películas favoritas.